Welcome back to Thugger TV. Yuh know I go already. But this is the next movie, Vile and Rich. Watch it to the end and tell mi if yuh need a part two. Yuh know. Yuh know, in the comment section. Now, mi do it fi that one yah. Yuh understand? Big up everybody out there. Big up whole Thugger Nation people dem really support. Some a di people dem contact mi and seh dem waan donate, but dem nuh really waan donate. Dem just make a promise dem never fulfill. But who reach out to mi and really did it, thank to everybody. Right? So we deh yah, rain a fall, we a put in di work same way fi unu. Yuh understand? We just waan put out di violence out a di place, yuh see? And yuh know we go, we a look fi a bright future next year. Who knows what's gonna happen? So, watch a movie yah. Comment down below what yuh think. Remember, like, share, share it to everybody weh yuh know, because sharing build the channel as well. Yuh understand? So, drop a comment and see you at the end. Yuh know seh every day mi just a look pon yuh and mi just a seh, yo, mi just glad mi find love, 'cause mi really love yuh, yuh know. And I love you too. And mi hope we last forever. And nothing will break us apart. Hopefully. Mi like relationship still, although sometimes we cuss and, yuh know, we get miserable and so, we cuss every day, but that neutral still, I just love. And we need fi do more, yuh know, activities in the relationship, like we supposed to plan dem something, because this is really boring, to be honest. Well, I know seh a nuh lie mi a tell. A nuh lie I tell, mi know sometimes mi moody, but as if yuh tell mi, mi will do it, because as mi seh. And as we start ramp, so argument come up. Which argument? No argument nuh normally come up. Well, yuh know, yuh like yuh romantic too, yuh know. Di time hot and stuff. Mi woulda waan go a beach or river. But river deh too far, yuh know. A this a another something, yuh know, mi and yuh hold no conversation, and every time mi and yuh a talk, yuh waan go weh. But mi waan go somewhere. Alright, yuh feel like if it be fun then, yeah, so we can go have fun, so yuh see. No problem then, because it boring fi true. So mi a go pack mi bag and something. Put mi towel inna mi bag. Mi ramp with yuh, 'cause yuh feel yuh love. Stop now. Come. Look at now. Come now. Oh, yeah. Mi ramp with yuh, come. Before we start ramp, what? Memba seh a mi a tow yuh, yuh hear? Tow mi go pon? Pon di bicycle. No, a mi fi carry yuh. No, mi waan carry. No, yuh ever see woman a tow man yet? Of course. Mi never see that before. That's love. A man always tow woman. When woman tow man, that's love. Well, when mi a tow yuh, that's love. No, because dem girl nowadays, dem, no girl nuh waan dem bicycle sitting deh. So if yuh deh yah wid mi, that good wid di bicycle. Look here. So mi fi tow yuh. What's now? Alright, anything for yuh. Mi waan, okay. Alright, mi mek yuh tow mi then. Yeah, come on. Yeah, weh yuh bag deh? See it here. Oh, mi just remember seh mi did pack inna it from yesterday. 'Cause mi did, mi seh mi did have fi go a beach and mi never get fi go yesterday. Oh, mi have to remember. And I never unpack the bag. Come on then. What you mean? What's the name? Come on. Are you see love? Stop around. You see, come on. You see when time we reach a beach, you can splash water and stuff. Come on. You see that? You see that? Could Get up, man. Look, yuh mek yuh bicycle puncture. Yuh nuh see how yuh mek yuh bicycle puncture, be how yuh a cuss mi? Come if yuh mek it puncture, then yuh deh a front and yuh big fat self, could Because mi tell yuh seh fi mek mi ride di bicycle go. If yuh didn't ride di bicycle back, we woulda puncture, could Yuh know seh mi more weighty. Yuh know seh nuh listen, fi inna yuh house, mi a tell yuh seh fi mek mi ride di bicycle and mi tow yuh. Yuh know seh dem a seh mi cyaan bother wid yuh. Nuh, weh yuh a go do? What? Yeah, push di bicycle, yeah, man. Hold this. Bet, oh, go back up, go park yuh bicycle and just go up, go turn on some water. Aya, aya, aya. Go turn on some water inna yuh shower and swim and nuh bother go. See mi now. People can see mi inna shower, man. A wah yuh a chat seh? So what, weh wi a go go? Yuh waan wi go park dis and walk den? Come, come put mi potlife right yah and wi walk. Mi nah go nowhere, yuh know. Wah mek yuh nah go? Mi nah walk go a no beach. Sorry. Push dat, come on. So wait fi mi now. Mi come on, come on. Mi nah wait fi yuh. I use bicycle punch and mi vex. Mi nuh understand what type of person dem deh. Yuh like yuh style, man. Yuh coulda never yet gi mi wah mi want. Wah yuh mean mi coulda never yet gi yuh wah yuh want? Ah, when mi ask yuh fi just go a beach, right? Just fi go a beach. See deh, half a mi haffi turn back because a bicycle nuh good. Yuh mean weh all a argument for? But mi still give yuh a option, mi seh mek mi walk go, babe, so why? Walk go weh? Inna which sun hot? Nuh do dat. But mi woulda even carry up pon mi back. Pon yuh back, brother. So wah yuh mean mi nah, wah yuh mean mi nah? Yuh think yuh can carry yuh own self much as yuh carry mi pon yuh back? Don't do dat. Look how much time wi a sex and yuh seh turn di other way. Look here, shut up. Nuh come chat bout nuh turn di other way. Dat and mi put it deh so. Yuh know what, brother? Eh? Wah yuh problem? Yo. Mi gi yuh everything weh mi have. Mi go out deh, mi try mi best and mi mek sure seh mi come in. Look here, mi nuh waan hear wah yuh have fi seh. Although yuh know what, just shut up. Don't say anything. Yuh know what? Take mi enough time. Mi a go call my friend fi come carry mi go weh mi a go. Fi come pick mi up here. So what kind of friend? What kind of friend business? Nuh worry yuhself bout what kind of friend business. So how yuh nuh waan mi have friend and yuh a have friend? Because yuh know yuhself, mi know myself. No, so a style yuh a style mi now, right? Style mi a style yuh. A style yuh a style mi fi people now. I wish. Mi weh wi go out deh. And even if yuh tek mi all 2 Hello, stop it, cause mi a go pon mi call. Even if yuh tek 2 Is it yuh a go lock yuh beat, brother? And mek mi talk. Everything good, do ya? Hello. Wah gwaan? Deh, man, everything good? Yeah, man, yuh can come pick mi up. How yuh deh pon dat deh? Mi waan go a beach, time just hot. Yeah, yuh know seh mi deh a go pon di beach side too. A lie. Come pick mi up, man. Mi bag well pack and everything. Mi ready and everything, man. Just come pick mi up. Yuh seh yuh can drink two beer and Right deh so. Alright, then just forward pon di front a yuh lane, mi come pick yuh up. Alright then. Yeah. Talk to mi nice, brother. When yuh a talk to mi, put respect pon mi name and talk to mi nice. Goodbye. Have a nice day. And go fix di bicycle too, cause yuh a go need it. Right. Go fix yuh life. Go fix yours weh pop down and mash down. Righty, man. Oh boy, oh. It really hot fi true. Really bad. Tek long fi reach though. It really hot fi true, yuh know. Eh? Wah yuh plan fi do? Just a go a beach. Which beach yuh deh a go? Yuh don't even know. Anyone? No, go Long Beach. Yuh up fi it? Mi get some rum inna di town and something. So we can go and hold a vibe. Is it? Really? Alright. Who dis? Who dis? Eh? No, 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 no. Who dis, sir? Yo. Who dis, sir? Look here. Bill, Bill, Bill. Bill. No, which man carry come and come let yuh off right so? Mi nuh tell yuh seh mi friend, di person mi call pon di phone, a him dat. What kind of friend? A yuh and friend gone a beach? A mi a plan, half a mi a plan everything. Yuh and friend gone a beach? Mi tell yuh seh mi and him did a go a beach before, right? Mi tell yuh seh two a wi a go a beach. Wi reach half a bicycle pop down. Wi go one back. Wi inna argument. Mi call him, him come pick mi up. Alright, likkle more. Big up yuhself. Mi call yuh fi now, yuh hear? Alright. A my friend dat. Remember. Nah, man, pray, man. Mi a come go, mi help a fix di bicycle. Yuh good, man. Mi good, a yuh good? Oh. After mi waan go a beach, I can't provide that. And yuh mek yuh come and get up and a kiss teeth like seh yuh mouth waan brush. Yuh really waan brush it through. Listen, just please. Yuh realize seh last night mi come in and mi just nuh inna argument wid yuh, mi turn mi back. Mi a try build off a argument. Wid everything a happen yesterday, mi just a blind to it because mi really love yuh and mi nuh know. Yuh come like yuh love weh mi have fi yuh, mi just fool and yuh just continue disrespect mi. Yuh understand? So just please, mi a block out dat. Look here, yuh seh yuh friend, a yuh friend, right? Tell yuh seh a mi friend, right? And even if mi did fi go deh wid him, woulda be di last person pon my mind fi mi think bout fi go deh wid. A my friend dat from basic school. So nuh come feel like seh yuh waan come chat bout mi and him deh inna things. Don't do it. So how yesterday him just a jump up, so all when him let yuh off, him constantly a come back and something. Him man nuh did a come back a turn, him did a turn. Him all tap, him done tell yuh later and him tap again. And a tell yuh later again. And a wink off a yuh. What kinda something dem deh? A so wi stay. Alright, mi nah go inna argument bout dat. As mi seh, though mi love yuh, mi just a try blind dat. Okay. Yuh understand? So, mi wi just try fi be happy dis morning. Wi just try fi have a good vibes and everything. So, weh yuh want fi breakfast? Anything, yuh know. Can have macaroni and cheese. Yuh a go look bout it fi mi? Like how yuh give problems, so go look bout it fi mi. Yuh shoulda wake up and give mi breakfast. So it's because mi give, look here, don't do it. Mi never, yeah, mi never, wake up and give mi breakfast in bed. Mi never give no problem, so mi need fi do all a dat. Mi never do anything. Yeah, but yuh, I'm a friend. Yuh mek mi feel a way. 'Cause yuh see, yuh mek mi feel a way too, 'cause yuh accuse mi. Yuh see if mi mek yuh feel a way, mi a wake up and give yuh breakfast in bed, yuh know. Yuh mek mi feel a way 'cause yuh did accuse mi, so go on fi breakfast. Alright, how wi a go work out it? Yuh look bout breakfast and mi look bout dinner. No. So di two a wi do something. Yuh look bout breakfast and mi look bout dinner. Mi tired now, but later mi get up, look strength fi look bout dinner. So go on. So, how was last night though? 'Cause yuh just go a yuh bed so. No, because yuh turn yuh back gi mi, so mi turn back my back gi yuh and then mi go sleep. Weh yuh want mi fi do? But last night, like, yuh not even care, like, yuh do weh yuh do and yuh not even care bout it. Like, yuh just come in and yuh just a, yuh know seh yuh easy fi vex though. Yeah, mi know. Yuh miserable, yuh know. But mi love yuh, so do yuh do at dat time. Yuh go fi breakfast or not? Yeah, mi a look bout it. Go on. Stop now, go. Stop now. Mi tell yuh seh mi nuh like ticklish a yuh still. Stop. Mi know yuh nuh like it, mi know yuh nuh like when yuh feel ticklish. I just love it when yuh hard. Go on now, man. Come on, man, mi hungry and mi can't run pon hungry belly. Come on, come sit down inna di kitchen then. Mi nah come in deh, mi tired. Mi tell yuh seh breakfast in bed mi want, so go on. Yuh so lazy. Mi nuh lazy. Go on now. Stop now. Yeah, yuh too miserable, man. Yuh too miserable. Stop. Now come here. Sure. Hello. What, man, now? But I just wake up, yuh know. Oh, yuh good? Yeah, mi good. Mi can't really talk, yuh know, 'cause my boyfriend deh here. Yuh can't let mi today? Today? Yeah. Alright, mi a go mek it. Yeah, busy. No, man, mi nah busy, man. Mi link yuh. Babe. Let dem a come, a come. Ah. Yeah, babe. Yuh want mi look bout egg instead? Boil egg? Yeah, yuh can look bout dat. Alright. Yuh sick, auntie? No, man, mi just waan sleep, man. Mi kitchen did mi come keep mi company. Mi waan sleep. Just go on. Alright. Yuh nah bother wash today? Tomorrow we come do that. Yeah. Alright, so wah yuh plan fi eat inna di morning then? 'Cause mi did think yuh did a wash and I come to help yuh wash, but yuh seh tomorrow still. Wah yuh plan fi eat? Mi did out deh so a light di stove fi mek some tea, but di stove nah light. So mi woulda ask if yuh coulda go out deh go light di stove fi mek some tea. Alright, mi a do dat and come. Babe. Yuh know seh it come like di gas done? Di gas done? Yeah. So fast? How long since mi did buy it? I think a month ago, but normally gas a serve 1.5 month, two. Yeah, but wi remember seh wi cook pon regular, yuh know. And it come like seh di stove deh leak. Yeah, but yuh know di worst part about it? Wi did fi get one money, but mi nah go get it till way pon di weekend, so mi not even know how mi a go get gas right now, I swear. Jesus. Alright, give mi a minute, mi mek one phone call. I look it. Okay. Really? Just, yuh know, man. Yuh a borrow money from somebody? 'Cause mi can give yuh back weekend, yuh know. No, man. Hello. Hello, wah gwaan? Yeah, man, yuh good? No, sir, mi deh and di gas done and something. Mi ask if I couldn't buy something come fi mi eat. Wah dat yuh want fi eat? Yuh can buy anything. Yuh see seh a mi fi deh wid dough. 'Cause yuh see, yuh deh round mi gas nah done, yuh know. Anything, likkle thing yuh want, yuh get it. Yuh know dat. Yeah, man, mi know, man. Just buy it and mek mi get it. Wah yuh want fi eat? Yuh can buy anything. Anything? Yeah. I could even dry goods, 'cause mi like dry goods, yuh know. Alright. Yeah. So far. Yuh have money? No, mi nah none. Alright, mi forward, mi give yuh money. Alright. Yeah. Who dat yuh call a while ago? Who dat yuh call a while ago? A mi friend mi call, man. If yuh care something, come. Yuh seh yuh nah no money. So yuh only cater by yuhself? Yuh can guess, man, wah mi a eat? Mi nuh want none a weh yuh friend a carry come give yuh. Why? I don't want none a weh no man a buy fi no woman. 'Cause mi nuh know what kind a friendship dat. Yuh know seh yuh unfair though. Unfair wid wah? Because, no, yuh alone fi have friend and mi nuh fi have none, because mi can never tek up mi phone and seh mi have one girl best friend. A problem. Yuh tell mi fi block dem, yuh tell mi fi do everything, but yuh fi have boy best friend though. Mi nuh like how yuh stay, bro. What kind a relationship dat yuh a call man fi buy breakfast? No, mi nuh like yuh style, though. Mi tell yuh seh yuh can get I tell yuh seh fi call somebody and borrow di money, because mi a get a money weekend and a like mi can't buy di gas. Mi nuh like, can't buy it now. Mi nuh like borrow money from people. And mi a go pay it back and nuh yuh. Mi will do anything fi mi and yuh. Yuh call somebody and borrow di money from dem. Mi nuh want borrow di money. So cancel dat weh somebody a buy fi yuh then. It done a buy already. But cancel. Look here, mi tell yuh seh a mi friend for a long time, from basic school, yuh know, deh here, right? Yuh ever hear Sonia Kartel sing? Friend, sex friend. Look here, don't seh dat, because mi know mi limit round him and him know limit round mi. Unlike yuh, dat dem drive, man, drive inna car and a wind up window and dat a nuh limit. Mek mi chat, mek mi chat. When time a girl come to yuh now and start touch a certain way and wah, yuh shoot out long time and yuh ready fi have sex wid somebody, right? Mi know yuh, yuh know. And a same thing if him touch yuh. And when him buy yuh things, him a go want things done. Him nah go want nothing, 'cause him know dat from day one. And my day one, dat my day one friend. I go get a best friend. Get which best friend? I go get, nuh worry yuhself, man. Best friend wid who? Two can play di game deh. Two can play dat game, man, dat ramp wid mi. No, mi shoulda have one now, mi can call her and tell her seh mi hungry. Yuh know seh mi a get one, everything good. Yuh get one, and dat try mi. No, mi go get one, 'cause mi shoulda. No, try mi, dat if yuh do. Yuh come and move on and go. Your best friend a blow deh here. Your best friend a blow. Mi coming. Hello. Yeah, blow that now, yeah. Hello. Yeah, come. Oh. Oh, yeah, good. Get one little soup. Thank you. You can give your boyfriend to my soup. Oh, man, you know, everything good. A hungry, hungry, man. Yuh good though? No, mi good, man. Yuh can put dat inna yuh pocket, yeah? Yeah, man, everything good in general. Mi just a help out mi friend, man. Alright then. Yuh good? Oh. Him good, man. Later. Thanks. Yeah, so yuh alright, yuh know? Yeah. Alright. Oh. So mi nuh think a breakfast man a gi yuh alone. All money yuh a get too. No, in case mi go want something to eat. Yuh know seh yuh nah eat none a dis inna door. Eh, 'cause a yuh buy it, Karen, a nuh true. A yuh buy it. A yuh buy it. Alright. Alright. Oh. Oh. Yuh want some or not? No, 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 yuh food, yuh man. No problem, I shall go. Let's go. Deal with it. Right. So wah yuh a seh now? Mi a seh mi a go home and carry yuh out today. Carry mi out? Yeah. Go weh? Just tell him seh yuh a go somewhere. Mi a go carry yuh out, man. I want a likkle date. Go a hotel, go enjoy ourselves, yuh know? Oh, alright then. No problem. Yuh up to, yeah? Yuh forward? Of course. Him deh yah a sleep, man, so when time yuh wake up, mi tell him seh. No business, but just tell him a story and forward. Alright. Yeah, mi just feel like we spend some money pon it today. Alright then. Yeah. Mi just want meet out pon di road, man. Yeah, man. Wake up now. Yuh can sleep so. A man alone wi a breathe sleep so. Oi. Yes, sir. Yuh know seh mi have something to do. Mi a go pon di road today. Listen, mi a go pon di road today. Mi seh mi a go pon di road today wid mi friend a one birthday party. Really now? Yuh mean by really now? Yuh know seh it come like seh yuh and yuh friend inna a relationship though, right? Because yuh gi yuh friend more time more than how yuh gi mi. How mi fi gi mi friend more time than how mi give yuh? Because every time wi deh yah, yuh always a tell mi yuh and yuh friend a go dis and yuh and yuh friend a go dat. How di hell yuh and fi yuh friend a move so close? Eh? There's no attention weh yuh gi mi, bredda. Every time so. Because yuh boring, yuh never waan go nowhere. Who never waan go nowhere? Yuh nah mention nothing to mi. A mi haffi mention it? No, mi always tell yuh fi mek mi go place, but through what? Through mi have low class things, yuh nuh waan go wid mi. A tell mi bout. How yuh a go, mi nuh waan go? Weh yuh mean weh mi a go? Look how much time mi seh, B, come, mi get, yuh know seh mi get one likkle money. Come go eat ice cream inna di town or. I hear di ice cream. Fi pop mi up a worm or something. Ice cream, bare sweetness. So weh yuh a go a party go do now? Mi a go a party wid mi friend. Look how much time mi seh fi mek mi go party and yuh seh yuh don't like party. So yuh a go wid friend now? 'Cause yuh waan come up a bicycle go a party. Who mi did tell yuh seh mi can mek one a mi friend dem come pick mi up, charter dem and carry go and carry come back. And yuh never always waan go party wid mi. Mi nuh like go inna yuh friend dem vehicle 'cause dem vehicle soft. Every minute dem meet inna accident. Yuh know seh every time mi and yuh inna some argument, like, yuh just find pure excuse fi tell mi. And mi nuh like dat. Look here. Listen, listen. Look here now. Listen. What? Mi a go just ready. Mi a go ready yuh up. So why yuh haffi touch mi? Don't touch mi. So yeah, mi can't, mi inna deh. Mi can't touch yuh. Mi deh, bredda, but yuh nah gi mi no attention. Mi gi yuh attention, eh? If yuh a gi mi attention, don't go a party then. When mi come back, I shall get more attention. Get ready. Oh, so yuh put yuh friend over mi, right? Mi friend over here, yuh know. Yuh put yuh friend over mi. If a dat yuh seh, yuh seh. Because as morning light and yuh friend deh pon call and yuh a tell mi bout a something important, yeah. A dat's why mi vex and go sleep, yuh know. Yuh think a really sleep mi go and sleep? As morning light and him a call and yuh a talk bout something important. Could be, yeah. And then now a beach yuh now a go. Oh. A gwaan. So which birthday party yuh come from drunk so? Who drunk? Nuh do dat, man. Birthday party mi and mi friend a come from, man. We lef from deh so 'cause it did kinda boring and we go a one bar go drink two rum, yuh know. Play two box, so mi seh mi a come mi yard. But mi nuh drunk, man, mi just feel nice. A my time now, right? Eh? My time right now, right? Yeah, your time. Huh? Your time. Yeah, man. Yo. Stop, no, man, stop. One second. What kinda, yuh know seh mi nuh like dem style yah though, bredda. Yeah, yuh know a get out a hand wid dis best friend ting, yuh know. Yeah. Don't hold mi hand. Yuh a get out a hand wid dis best friend ting. How much a mi yuh a see? What yuh mean, how much a mi yuh a see? Today did nice. Mi and yuh never can go somewhere yuh come and behave like dis or seh today did nice. Yuh know seh tings weh yuh a do wid yuh best friend, it just seems like unu deh like dem deh tings weh unu a do, a weh a man and woman do dem deh something deh like people weh inna one relationship. Mi a gwaan so far. Weh come a gwaan so far? Oh, so yuh nuh have no time fi mi now, yuh a head to yuh bed like yuh waan go sleep. Yuh nuh have no time fi mi. And mi siddung yah so whole day. And all yuh time is wid yuh best friend, right? Yuh seh yuh a go a just party alone. And yuh not even call mi phone and seh yuh a go a bar and mi deh yah a wait. Seh yuh waan eat and tek mi. Everything good. Everything good. Everything good. Yuh know seh yuh drop mi a bit, but come on, come on. Just avoid mi, please. Just avoid mi. Avoid yuh. Come, avoid yuh. A gwaan so far, man. Just avoid mi, please. Come on, man. Please, avoid mi. A go tek a shower, man. Let's go, man. Let's go. Just avoid mi nuh, please. Mi a try stay out a yuh way. Just avoid mi. No, like, yeah, mi a walk around pan, no. Dem a something weh yuh a gwaan, dem a come like yuh and di person deh. There's no best friend mi see move together so, bredda. Just let go off a mi shirt, yuh nuh understand dem, somebody seh avoid dem. I need someone to lean on. Don't call yuh best friend fi lean on. 'Cause mi did a lean on from yuh, call him. Yuh a go mek mi drop. Yuh a go mek mi drop. Just avoid mi, please. Sure, yuh good, yeah, man. Yuh tell mi yuh talk. A same so, right now dis look like him all drunk, drunk and just sex yuh. Ting good, man. Come back, man, weh yuh a go? Hello. Yo. Yo. Morning. With all due respect, mi just a mek yuh know seh mi nah deh, and mi a go a work, yuh know. Yuh see mi? So, just a mek yuh know seh mi nah deh. Don't care, screen a gwaan so. Yuh nuh remember wah happen, though? With all due respect, still, if mi get a money later, although mi a go get di money, but if mi mind settle off a wah happen yesterday, mi can carry out, but differently, a normal pree. Look here, mi know seh mi did drunk yesterday and lef. Yuh did drunk. It come like seh a pill dem pop, yeah, and it come like all sex, like yuh have sex wid him now. No. Look here, mi seh nothing bad to yuh yesterday. So how him a call yuh 1 o'clock last night? No, no. Yuh nuh know. What kinda best friend dat? Why him a call yuh 1 o'clock last night for? Him a check if mi good. Him a check if yuh good. Nah go mek yuh mash up mi morning and all, yuh nuh really good still, but mi a go pon di work, mi nuh deal wid di work. Yuh just know seh mi a go a work. Yuh nuh waan know which part mi a go work, because yesterday yuh neva tell mi which part di bar deh or di party weh yuh a go in. Tell mi seh yuh a go a bar, yuh nuh call mi and update mi. So just know seh a pon di road mi deh. Yuh nuh haffi know which part mi a work. So a just deh so deh. Hello? Wah gwaan? Well, so mi deh, mi just nuh too long rise up though. Yuh good? Yeah, man. Did a call yuh last night, but mi nuh get no answer. Yuh know seh yuh cyaan deh call mi so late inna night. Yuh deh cause problem inna mi relationship. Mi mind run pon yuh, so mi just call yuh. Up to now, mi and him vex, him nah talk to mi no at all, him just leave out deh. Yo, nuh pay him no mind, man. Nuh pay him no mind. See? Right now, tell him right now. Him vex wid mi right now, and mi nuh know wah fi seh or wah fi do fi mek him start chat back to mi. Him seh him gone a work. Him good, man. Nuh worry bout him. Him good. Seh him gone a work and not even tell mi which part him a work today. Him gone a work? Yeah. So yuh one over deh? Yeah, mi alone over yah. Let mi looking forward then. But yuh haffi mek it quick, 'cause mi nuh know what time him a come from work. How forward quick over deh, man? Nuh worry. Alright, forward. I'll come check yuh. Yeah. But yuh enjoy yuhself yesterday though? Yuh don't even haffi ask dat. Yeah. It pull, open di door and forward. Di door pull. Oh, door pull. This is di door pull. Let mi see. So come in wid yuh slippers deh. Mi put down mi slippers. So wah gwaan? So wah gwaan, man? Good? Yeah, mi good, yuh good? Mi good, man. Okay, so. So yuh see him gone? Mi gone a work, man, so. Work? So yuh seh? Yuh nuh come home drunk pon him? Yeah. Mi tell yuh seh fi act like yuh nuh drunk. Mi a try. Yuh drink too much, too much cup yuh tek and mi a seh yuh overdo it. Brother, sleep. Him gonna know seh yuh nuh go on a birthday party. Mi tell yuh seh mi did lef and go a one bar. And then mi lef from di bar now. Di same ting deh. Mi lef and come yah. But mi seh do not drink, because him gonna know seh wi nuh go no party, no birthday party. But birthday party have rum. I never know dat. Weh yuh tell him exactly seh? Mi tell him seh wi go a di birthday party and di birthday party nah no vibe, so wi cut from dis and go a one bar. Oh. So yuh did like weh yuh get a hotel? Yeah. Sure. Yes, mi already come over here fi mi talk, yuh know. So yuh come over here for? Yes, boy. Yuh know, mi come over here for already. Well, come down now. Yuh good? Yeah, man. Alright. Mi a come over here again. Now, nuh put on di long sitting. Tek off di long sitting. At least yuh gwaan back fast. Sexy. So mi a go on and So yuh nuh lef mi? Yeah. Eh? Yuh nuh lef no man. At least yuh want, yuh know. Lef one likkle change, girl. God. Yuh just always want money, money, money. Mi a give yuh $100 for dat. Thank you. No, no. Weh mi a see yuh back? Mi gonna work again, I guess. Nah, just call mi anytime, anytime yuh feel lonely, just call mi. Alright. Yeah? Yeah. Yeah. Show up the door when I go. Yeah, man, mi a show up the door. Mek sure yuh seh yuh good now, dat can hold yuh. Yeah, man. Go on. Alright. Evening, evening. Evening, sir. Oh. See, mi come let off game. No, man, no, man. Forward, man. Oh, God. Mi a tell him seh forward, forward, no, man, no, man, mi nah go in deh. Mi, come here. Mi busy, busy right now. A something let off game. No, man. Oh. No, man. A wah gwaan, him a come out a mi house. No, a something mi come let off gear. Weh yuh let off gear? Show mi weh yuh let off gear. Her mother give mi. Yeah, man, show mi deh fi gear. Show mi spray now. Roll, mi nuh want look a rush, yuh know. Mi know, man, a something mi just a conscious, man. Yeah, look, see, her mother seh mi fi gear. So, yuh did haffi walk go inna yuh house fi gear. Yuh coulda just come at di door. No, from di lay down, I'm just saying, seh door open, just carry come. So when mi a go, mi never lock di door. Mi did pull di door, come out, so come look out, yuh know, seh mi like look out a morning. A sex yuh go in deh go sex mi woman? What kinda style dat? How mi fi go sex mi best friend? Mi nuh know best friend and best friend sex. Listen, listen. Because yuh come out a mi house, look pon mi bed. No, look fi yuhself. Look pon mi bed, how yuh pull up. Mi never go pon yuh bed. What? No, go back fi yuh sitting weh yuh carry come. Go back fi it. Call yuh mother. Okay. Call yuh mother. Take, carry phone come. Yuh nuh haffi call yuh, carry phone come, please. Sorry. General, yuh, she know, mi know her from mi a baby, so I grow up. Exactly. From mi a baby. A normal pray. A normal pray. So she a di last person. Mi not even a think bout dat. I said thing, she said to mi too. A seem seh yesterday yuh tek mi woman, yuh know, and yuh carry mi woman go. A mi likkle sister birthday party, mi invite her. Oh, she a family rum a drink over yuh likkle sister birthday party. Of course. A just one cup a rum she drink, boy. And not even rum, a champagne. A hotel di party did keep? A champagne. A hotel di party keep? No, kinda hotel a No, 'cause mi bredrin just a tell mi seh him see her and her over hotel. So mi a wonder if a over deh party. Dat over deh party dat keep. We don't go a no hotel, so nobody can tell her dat. A mi likkle sister birthday party, and mi invite her because No, so how she come in a junk? She come in a well junk and a chat pure foolishness bout him like his sex all night sleep and mi nuh give no sex. So what She a talk so in her sleep? No, a mi a talk so. Talk mi. No more she. She come in a junk last night. That's why yuh see mi get up on her and nothing. And yuh a call her 1 o'clock in the morning last night. No, so weh yuh a call her 1 o'clock in the morning for? Weh yuh a call? Hello, when yuh look pasta, pasta, eh? Easy, yuh take up yourself and come in here so. Find out if she good. Yeah, find out if she good. Yeah. So yuh can see mi and her deh and yuh a call her dem deh time deh. Sorry bout dat fi call her such a late time. Yuh see? But dat is No, listen what mi a seh. No, listen what mi a seh. Because, yuh see mi, yuh see when yuh come on to my woman, mi a talk to yuh, bredrin. Stand up yah so. Yuh see when yuh come on to my woman, mi nuh ramp. Yuh see, if mi ever see yuh put back yuh foot in here, a go problem. Mi a warn yuh, hear? A something mi carry come gi her, yuh know. Sorry, mi done talk to yuh now, man. Sorry. Yo, yuh see all yuh. Come here, come, mi smell it. Don't come rent with me. Excuse me, man. Stop now. If yuh know yuh nuh guilty, come and mek mi smell it. Smell mi fi what? So why di bed pull up so? Because mi did deh pon di bed and mi did a sleep. Yuh know mi sleep bad and stay. Weh something deh weh yuh seh him carry come? Call yuh mother. See, look, di mother deh, but mother nah go answer yuh phone. So yuh mother never tell yuh seh him a send it come? Mother did tell mi. When him tell yuh? She tell mi yesterday, so she a send something fi Show, what she do? Call yuh? She call mi. Show mi call weh she call yuh. Yesterday, my mother did call mi inna di evening. Remember seh yuh never deh inna di evening. That's the thing, mi never deh here. Yeah, so show mi di call weh she call inna di evening. Show mi. It deh inna mi phone. Yeah, so show mi now. Brother, yeah, what? Yeah, what? No, 'cause yuh disrespect mi, yuh carry man inna mi house. A nuh mi and yuh or him a pay rent inna it, a nuh yuh nor him a pay rent inna it. Yuh understand? So nuh true him a buy yuh food and whatever, whatever, and a buy yuh clothes, yuh feel like seh him fi come in here. Mi busy what yuh waan seh, yuh know. Mi nuh care what yuh waan seh. Because a man know seh mi nuh do nothing, so mi nuh need fi argue wid yuh. Simple. Ting good, man. So everything dem must good. Mi a go back pon di road deh, yuh know. So weh yuh come over here for? Weh yuh come over here for then? Mi a go link mi best friend. To watch mi? No, mi a link mi best friend. Mi a go one likkle pool something and come. Yeah, which best friend? So come back. Which best friend yuh a talk about? Come here. No, come here. Which best friend yuh a talk about? Right now, mi not happy right now. No, which best friend yuh a talk about? And any best friend yuh have, mi haffi know about that like how yuh know about mine. No. Let go of mi clothes. Which best friend yuh a talk about? Let go of mi clothes. No, mi not laughing. Mi ever fight it? No. Yuh want this beef first? If yuh want it to. Let go of mi clothes, please. Mi ask yuh a question. Which best friend yuh a talk about? Mi best friend, she invite mi over. She? A pool party. Pool party? Yes. I shall put on mi boss 'cause a di two a wi a go. And mi and yuh a go over deh. Come, sorry. Yeah. Sorry, no time a run. Mi nah fi be here fi go in 'cause a pool party. Mi can wash up. What? Sorry, sorry. Come on. Sorry, 'cause mi know a nuh mi and yuh a go. Yeah, mi know, eh? Mi know mi deh go. Come on, a two a wi a go. Go on. No, yuh see it, yuh see it now, yuh see how it unfair. Mi neva a go nowhere, yuh know, mi just did a see di reaction weh yuh did gi mi. Yuh see it? But yuh fi a best friend. When yuh and yuh best friend a go nowhere, yuh know, mi never a come behind a yuh and a seh mi a forward, yuh know. Mi never a run behind a yuh and seh mi a forward, yuh know. Yo, mi tell yuh, yuh see attitude yuh have, and yuh just a mek it look like a mi alone a problem inna relationship. Sorry. No, yuh a go shove mi down, not true. Shove mi down. Hello? How gwaan, man? Mi deh, yuh know, weh yuh a deal wid? Deh, mi just mek up mi mind, yuh know, fi mi waan talk bout something bout serious, serious. What that? How long now mi and yuh a talk now? Good while. Okay. So, mi tell yuh daddy did let off business and come hide and look fi mi. Mi tell yuh daddy and something deh now. Mi just want yuh fi miself fully, yuh know. So either yuh a go come live wid mi, or yuh stay over deh so and wi just cut di link. Yuh just mek mi know, 'cause mi cyaan bother fi a hide, hide and a come over deh and haffi a tell lie seh wi nah talk. 'Cause even other day mi follow yuh, yuh know, and yuh man a ask mi how long wi a friend and dem way deh, and mi feel a way fi a seh wi a friend. Yuh understand? So just tell mi weh yuh a do. Yuh a move come live wid mi or what? Choose either mi or him. Yuh know mi have mi dirty money already fi spend pon yuh. Look here, mi don't even haffi think bout dat. Yuh know seh a yuh already, right? Mi don't even haffi think bout dat. Because him nah nothing fi offer, yuh see mi? Exactly. What do yuh want? Go hotel and go enjoy yuhself. And mi spend, and yuh haffi a tell him lie seh yuh get money, re, re, re. Exactly. So. But mi a come pick yuh up now, yuh know, 'cause mi serious, mi dead serious, yuh know. Alright then, mi serious. Yuh just pack up yuh ting dem and mek him know wah a gwaan, seh yuh alright. Yuh see it? Alright then, mi a do dat then. Oh. Yeah. Mi a lef out now, yuh know. Yeah, mi a start pack for now. Alright. Yeah. Pack up yuh ting. Alright. Babe, weh yuh seh? Yuh want brown stew or yuh want curry? Because if mi a look bout di curry, mi haffi go a shop fi go buy di curry. Come in, come in, come in. Because browning in deh. Mi nuh waan hear nothing bout no browning or no curry. Sit down. Weh yuh attitude? Just sit down now. Yuh know seh mi nuh like yuh style though. Yuh just seh mi fi go look bout something fi yuh, then yuh a tell mi seh yuh Just stop it deh, mi talk, no man. A nuh seh yuh talk to people. Yeah, but a nuh seh yuh talk to people. Just seh, babe, sit down right here, so mi seh something to yuh. Mi nuh need fi seh babe. I don't need to say babe. Because I nuh like see it to happen again. Look here. Mi a go be real wid yuh, yuh see mi? Mi have somebody a talk to. Weh yuh mean yuh have somebody a talk to? Sit down now, man. If yuh a go sit down and listen, yuh sit down and listen. And dis between two nah go work. Because mi find somebody else and mi find love. Yuh did even love or rate mi? Mi waan understand. Truth, mi did rate yuh, but mi never, yuh know. Oh, so no love name did it? Yeah, yeah. But yuh haffi understand, in some relationship yuh a go find cuss and fight. No relationship nuh perfect. Yeah, mi nah chat bout cuss and fight. Mi a chat bout mi nuh want di relationship no more. Yuh nuh understand? Teeth broke off inna yuh ears. So why yuh don't want di relationship no more? What happen to di relationship? Because mi find somebody new. Yeah, so what happen to di relationship mek yuh go find somebody new? What happen to di relationship mek yuh find somebody new? It haffi be a problem mek yuh find somebody new. Look here. Yuh have different goals to accomplish. Mi have different goals to accomplish, right? Weh mi want, yuh cannot give mi. What yuh mean, weh yuh want? Mi want whole heap a things that yuh can't buy because yuh don't have di money fi buy it, right? And yuh have a lot of things to accomplish, and God alone can help yuh wid dem deh. But mi, mi nah go work wid dis no more. Mi a go just cut, yuh see mi? Yuh fi thank God seh mi tell yuh, and yuh never just come here and see seh mi nuh deh here, right? Thank God seh mi tell yuh, man. Mi a Alright, yuh find a new man, that's fine by mi. Hope yuh enjoy everything, and when it don't work, hope yuh don't call mi. Mi nah go call yuh for what? Can't believe it. A trash is a trash, yuh know, so mi nuh chat bout. Oh. Let's move with this one. A prank yuh a prank. A prank yuh a prank mi. Weh yuh mean prank? Come now, come now. A prank yuh a prank. Mi a tell yuh same thing and then when yuh come a chat different thing. Come now. See yuh now. Yuh really a lef. Eh? Hello, stop. Hold on fi mi, yuh really a lef. Weh all a dis for? I know that. Yuh see, yuh want fi move round and mi buy bicycle, mi can move round look freer because mi can't afford bike or car. And yuh a tell mi seh yuh find new man. A your business that? Is that your business? So wid all a mi a go through, a so it a go. All a mi money mi spend pon yuh, a dis a thanks. Yuh blind? Are you blind? Better blind to wah a gwaan, bredda. Later. And weh yuh want to come in? A yuh new man. A yuh new man. Why? A yuh new man. And weh yuh want to come in di back seat? Bye, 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 bye. Okay. So a so yuh go now. No, mi nuh lef. So true mi nah drive car, yuh nuh want mi. A dem something deh a gwaan. Wah yuh a do? Wah yuh a do? Yo, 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 yo. All along. Relax. Yo, yo, yo. Come pick up mi woman. Yo, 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 yo. Come on, come, weh yuh a do? Put down di stick, man. Yo, yuh know seh all along di man a come pick up mi woman. No, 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 no. And mi feel seh him friend. Low that. And now him deh wid mi woman. Low that, daddy. Low that. Yuh know, mi a get yourself inna trouble over dem something, daddy. Yuh must have fish that, yuh must have woman that see, daddy. Gwaan go get some new girl, daddy. One woman a get yourself inna trouble. Yuh look di man and know when yuh gone behind bars, one different man a do, man. Put up some respect, man. A whole heap a time that happen to mi, man. Whole heap a time that happen to mi. Nuh worry yuhself bout that, man. You shall rise again, man. Yuh know what I mean? Just get some sour orange. Yuh see mi beverage? And calm yuhself and get some ice. Calm yuhself down, daddy. Go pon di beach. Look, come on. Get yuhself inna problem, man. This a it, yuh know? Yuh know, di TV deh so. Bathroom deh so, hall deh so. A next room deh, but mi nuh too go round dat side deh. Oh. Mi a go. Nice. A nice place, man. So yuh good, I know yuh good. But a worry yuhself and mek him stress yuh out, yuh know. Yuh can't stress mi. Mi have yuh now. Yeah? Everything a go good. Yuh understand mi a seh? Some business call dis. So yuh see drawer deh, and drawer deh empty. 'Cause mi nuh too have nuff clothes inna mi clothes inna di closet. So right deh so yuh see closet. So dis a dresser drawer. Yuh can go and use dis inna di meantime till mi get yuh some more clothes. Yuh see? Alright then. So pack out yuh clothes dem and something. So mi a go back pon di road. Yuh want nothing? Yuh want nothing? Sure? Weh yuh a go eat? I don't even know. Either mi woulda eat one. Hamburger? No, sir. Oh. One Popeyes or KFC. Alright. Mi get yuh one Popeyes too. Yeah. Get yuh one Popeyes in there. If not, yuh just bring mi bread. Yeah. Alright. Yeah, so far. Nobody inna fi bro, don't want side. Sick here. Yeah, go next. So I can just, oh. Yeah, go next. Alright. Yeah, I'll get back to you, alright? Hold on, I'll get back to you. Hey. Evening. Good evening. What's up? I'm okay, you? Yeah, man. Yuh know seh mi new inna di area, mi just want somebody fi show mi round because mi rent one house up deh so. So mi a wonder if no shop deh nearby. 'Cause mi lef mi car, mi car tyre puncture, so mi don't drive, but di road kinda bad. Oh, oh. Yeah, man, yuh have one shop right down here so, man. Yuh want mi follow yuh? Yeah, man, so yuh come from here? Yeah, man, a inna di area mi live, man. Okay. Okay, so, what yuh name? Well, yuh can call mi Jaheim. Jaheim, alright. Well, yuh haffi give mi yuh number, Jaheim, so mi can get fi know yuh, understand? Yeah, man, no problem, man. Kinda upfront still, mi nah lie, mi like yuh. Really? Yeah, 'cause yuh just, yuh different from di rest a nigga, yuh know, nigga, yuh just. So yuh know seh mi different from di first yuh see mi? 'Cause how yuh dress, yuh can look pon people, yuh know, and judge dem based off a how dem dress. For this long while, at first somebody mek mi a blush 'cause jump out a one relationship how long ago, and from dat it just lef mi traumatized, and mi tell miself seh mi nah go run look nobody, yuh understand? 'Cause mi last relationship. Listen, listen, listen. Don't even seh further about relationship. Yuh see relationship, with especially dem girls dem nowadays, nuh worth it. Yuh see weh my mind deh right now, money. Yuh see how mi look? Money. So if yuh mind deh pon money, how yuh go deh pon mi? Don't worry about that. I make my own money, yuh hear? Mi text yuh. Alright, Jaheim. Weh seh shop deh up here so? Yeah, man, yeah, mi follow yuh. Uncle. Yeah, if yuh know each other. Yeah, man, no problem, man. So, down here a one good area? Yeah, nice area. A lot of excitement gwaan nuff time, yuh know. More while dem keep bike show. Oh, no robbery nuh happen or nothing though? Well, to be honest, it's not a violent place, but. See mi, yuh deh a kill mi. Yuh deh a kill mi, man. Wanna make some tea fi yuh? I really like tea. Yuh never want tea fi drink it. No, mi nuh too like tea, this, yuh know. Not even pill mi nuh like. Dat mi notice, yuh know. Yuh alright? Yeah, mi alright. Mi just deh a gwaan easy back. Sure. Make sure yuh good, nuh, 'cause nah, yuh deh over there and nuh good. No, man, mi alright. Yuh know seh as long as mi reach by dem, mi good. Alright. Got some of the crosses, boy. Him nuh call yuh? Yeah, block him number. Call who? Can't call mi, mi get block. Oh. Yeah, go out later. Which one yuh go later? Mi nuh know. Go a one bar or something. Wanna go a bar? Go drink? We can do that, yes, 'cause time boring. Let me something. Can go a one likkle villa, man. Nuff a mi bwoy dem have a villa, man. Mek we pass through. Can do that then. So how yuh like over here so far? Over here nice. It nuh boring like which part mi did deh. And it way more better than which part mi did deh too, guys. Mi go pon dat bed, di bed squeak, it a squeak. This one alright. Good mattress, this a 100,000 pay fi di mattress. Yeah, AC, yuh nuh hot, yuh comfortable. If yuh hungry, yuh know seh yuh just ring mi phone if mi nuh deh yah. For real. One time mi a go starting from today, mi a lef money wid yuh. Is it if mi nuh deh yah and yuh hungry, yuh can just get something fi eat. Is it? I know seh mi nuh really like cook all, yuh know, and something. Dat nuh matter mi, man. Mi just wanna know seh yuh good. Is it? Although some a di time mi tek mi, mi cook more time. 'Cause mi like cooking, and I seh mi nuh like it. Mi like it, but mi nuh like deh round di stove, stove business every day, every day. Is it? But mi cook now and then gi yuh. Mi never cook gi yuh yet. But mi cook one a dem day. Yuh cook mi one time now, a long, long time. Long time mi a talk, man. Weh yuh a talk to, mother? Used to deh a high school. Yeah, a long time we a. What if yuh call her cook a fry fry too long? Yuh never know seh we coulda deh. Yuh know seh we coulda deh together like this. How far we a come from? How far we a come from, we a friend. Years and over years. Yuh know seh a long time though. Like yuh from high school days, a just true. Yuh never seh nothing, mek mi go and deh wid dat bwoy deh. Mi never want just, mi afraid fi ask yuh, nah tell yuh that. Yuh the nerve talking. Just afraid fi ask yuh. But glad this turn out that mi have yuh now and mi can take care of yuh. Yuh understand? And mi promise yuh seh mi nah go have no other girl but yuh. Okay. Mi glad yuh inna mi life right now. Hopefully yuh nuh break the promise deh. Nah break it, man. Anything mi ever tell yuh, mi nuh do it. Yuh always do, but mi nuh know bout the loyal part. What yuh mean? A joke. Anything mi tell yuh, mi do it. Mi live by mi word. October mi born, yeah. Mi a man a mi word. I know, man. Anything mi seh, mi a do it. If mi nuh do it, a must something go down weh mi nuh able fi mek it happen. But if nothing nuh do mi, it a go happen. Yuh understand? Yuh know, yeah, man. Yuh need fi drink some tea. Mek mi make some ginger tea fi yuh. Mek it tea gi mi. 'Cause mi head really hot. Mi nuh think no pill can stop this. Mi go mek it. Yeah, get some water when yuh come back. Yeah. Well, yo, mi a seh now, mi a collect a next piece of food inna di day, so mi a let yuh off here. Let off who? Mi a come wid yuh. Because this man, mi come inna di car, mi find use condom in here. Yuh see all? Yuh come and stop car drive, 'cause a mi and yuh go weh yuh a go. Search up who fi car, who fi car come in. Right inna here, mi find di condom, use condom. Yuh see, through mi deal wid yuh soft. Yuh think seh mi a some soft, soft youth weh can come deal wid yuh and talk to any and any way? But if mi see something and mi nuh like it, mi a go talk bout it. Come out of mi car. And mi and yuh a go weh yuh a go, so yuh mean by come out of yuh car? Don't do that. Don't do it. Just think seh mi nuh joking wid yuh. Now go on here, yuh know. Oh. Think seh mi nuh laugh wid yuh. Come out of, no. Come out of mi. Oh, if yuh do that, come out of mi. You're an idiot. Mi nuh laugh wid people. Wait, yuh never see mi grimy side that, yuh know. Pull back that door there and see. Pull back the door and see. Hello. What kind of dirty style this? What kind of slackness dem here? Even the sauce of things and stuff, man. No, yeah, set up here. Excuse. So how yuh reach back inna mi house? What yuh mean by how mi reach back? Yuh never give mi a key. Yuh key up deh so. Well, mek stay deh. And mi a lef right now, and nuh bother come back to mi a chat bout, oh, don't leave, don't leave. Yuh know who mi? Mi get a next gyal by a morning. Yuh nuh know who mi be, yuh hear? Yuh think mi a beg yuh fi stay wid mi? If mi did ever know seh a this mi a run come inna. Yuh nuh see a done mi done wid yuh. When mi lef yuh pon di road, yuh a gwaan like yuh come style, man. Yuh think yuh can style mi? Yuh cyaan style mi. Yuh forgot seh a yuh style mi? And mi see something weh mi nuh like. But yuh a search up car and yuh see. A nuh search, mi did a search. Mi go inna di car and something did brown and in deh, mi see it. So if yuh see a condom, goodbye. Yo, lock di grill. A nuh dat. Lock di grill pon yuh way out. Yuh see, know who mi? Yuh know who mi? Better next gyal by a man. Yuh know what to? See now, babes, look pon which part wi deh. Mi teach yuh a game, babes, and yuh learn it. Now, yuh buy one whole apartment fi yuhself, three car yuh own, business. Babes, yuh nuh feel proud of yuhself? And yuh know seh, to be honest wid yuh, like, a yuh mi really feel proud of. Mi feel proud of miself, yuh know, but, like, a yuh mek mi get all a dis opportunity, and mi really thank yuh. No problem, babes. Yuh change mi life a lot, because mi did deh inna one deep problem. Mi never have money, nothing at all. Mi ex lef mi inna a mess. Yuh understand? And it did really mash mi up, so mi never sorry seh mi meet yuh. Meeting yuh is like my whole life change, 'cause yes, it change. And mi want yuh fi know seh mi nuh done repay it. Yuh understand? Because mi never did want tell yuh, but yuh see how yuh just mek mi feel about getting these things for myself. Just a mek yuh know seh mi a get a apartment fi yuh as well. And yuh birthday weh yuh seh a next month, just know seh mi and yuh a fly out and car deh pon di way fi yuh. Oh God. Sound like a money deh phone, sorry, mi a come. Alright, what was that? Go and eat yuh burger, yuh hear? Alright. All yuh do a knock, mi a come. Alright. How could I not in time, eh? Babe. Tell di person something. Alright. Come here, yuh do a knock, mi a come. Alright. Hello. Oh, he's busy at the moment. Hello? Weh yuh a do? Good night. Well, What's so good about the night? No, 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 no. Stand up, so what's so good bout night? And how yuh find mi? How yuh know seh a yah so mi live? Mi go over di other yard and somebody a tell mi seh yuh nuh live over there so no more. Yuh move out and stuff, so mi a look fi yuh fi deh back wid yuh and move in back, but mi never see yuh over there. And somebody give mi yuh address and come up here. Well, to be honest, yuh see, same like how yuh did shock mi when yuh a tell mi seh yuh move on. So mi a mek yuh know di same. If yuh look right there right now, yuh see a nice browning pon mi bed. And well, of course, I don't live down that place anymore. I'm very wild right now and rich. So, mi wouldn't mind if yuh coulda just excuse mi. Mi nah talk bout a wild life and rich life. Come here. Come on, babes. A mi so-called ex this. Who yuh call so-called? Don't do that. Yuh know, like, that's why she a come back. What that mean, bro? You should shame yourself. Yuh remember? Yuh remember when yuh did always a style mi and thing? Look now. High class life. Burger fi days. Yuh hungry? Yuh mean if mi hungry? Mi did come and tell yuh seh mi hungry. Mi a talk to yuh bout something, right? Yuh see di whole place a mine. Whole a dis apartment a mi buy. So yuh nuh see mi downstairs? Come here, we need to have a private talk. I don't think we need to have a private talk. Come here, right? I don't think about that. Call my man out the door. You like it a 50 down the stairs. Right, don't do that. Hold on, baby. Mi here. Wait, mi here. Why yuh come here? Out here cold. Yuh can stand up here so, please, so where they shoot me and I go and I don't want to call the police to come get yuh from here so. And anything weh yuh do, dem see. 'Cause look, yuh have a camera right there, look pon yuh, so yuh can't tell dem seh a mi deh, yuh know. So I would like you to leave my premises, please. Me and you is not in a Mi tell yuh seh mi ain't even talk bout something. Me and you nah nothing fi talk, so go a yuh yard. Mi nuh have a yard fi go, a yuh mi come fi live wid. Yeah, go a yard before yuh get a burger bag inna yuh face. Okay. Burger bag inna which face? Mi nah go hurt yuh, yuh know. 'Cause yuh see, if yuh waan fight mi, mi will send her fi yuh. So, have a nice life. Mi did done tell yuh seh, hope when it ain't work out, yuh nuh call mi. But true yuh know seh mi rich right now, it seems like a that. But have a nice life, enjoy yourself, and thanks for to let mi wise up, because when yuh left mi, at that time deh, mi learn it, whole heap a things. But look, so, mi a beg yuh, please. Look, yuh know, no matter how yuh beg, no matter how yuh beg mi, because a nuh like mi a go diss she fi yuh. Memba yuh diss somebody fi mi, yuh know, and a she help mi get rich. So I will never diss her. But so, mi a beg yuh, please. At least just give mi a next chance. Mi know seh mi mess up inna di past. Just at least give mi a next chance. Well, there is no more chance. Have a good night. Look here nuh, mi a beg yuh, please. Open di door nuh, man. Please, nuh let mi have to call police. Just leave di premises, please and thanks. Please don't. Babes, come before yuh brother get cold. Please don't let mi have to call police. And if mi see yuh back pon di camera, none at all, inna mi yard, mi a go call police. Don't let mi see yuh a fish round di man house, girl. Right. Monday. Yes! Yuh reach di end of di movie yah. It was a good one, though. Yeah, man, it was a nice, nice one. Wild and Rich. Very, very good story, so. Nuh mek mi know, as mi seh, mek mi know if unu need part two. And mi running like quick and fast. If unu can wait till next week Saturday. Or anytime in the week, yuh know how it go. We deh yah put in di work as usual, yuh know. Enter movie. Yeah. So, nuh big up unuself, real supporters dem out, nuh big up unuself. Thugga seh dat, yuh know how it go.